Percuma lu payung-payungin. Nggak ada hujan bercampur angin. Rombongan besan pantang lu alang-alangin. Berapa orang pala lu bisa gua karungin. Dapat barang begini ya. Bang, kena hujan, kena angin, hati-hati lu masuk angin. Kalau pala gua mau lu karungin, batang hidung lu kencingin. Berani gua. Coba pukul gua. Dua, tuh. Ayo. Tuh. Musik dong. Musik dong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, burung pelatuk di atas tugu buah tomat lewat mateng. Mata yang ngantuk udah lama nunggu, kirain tamu terhormat nggak jadi datang. Waduh, kita dibilang kagak jadi datang, Bang. Bang, matang-matang Bang, si buah tomat pon 5 Bang di Kalimati. Saya datang beserta rombongan dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Udah jelas, ayo terima dengan senang hati kalau maksud tujuannya baik. Lah udah pasti baik, Bang. Bang, kayu gelondongan, kayu angsana, kayu kelapa, kayu kemiri. Ini serombongan pada mau kemana? Ada maksud apa datang kemari? Waduh, emang abang kagak dikasih tahu? Lah belum tahu. Lah, kasih tahu apa kagak nih? Bang Endra kasih tahu kagak nih? Kasih tahu, Bang. Bang, kayu kelapa, Bang, kayu kemiri, cabang nangka, Bang, saya jangkokin. Kalau Bang tanya kedatangan saya kemarin nganterin perjaka, Bang, mau diamprokin. Waduh, ada perjaka dia. Mau gua jorokin nih perjaka. Bang, cabang nangka abang cangkokin, pohon rotan tumbuh berduri. Apa? Kalau abang nganterin perjaka mau diamprokin, kebetulan tuh polisah perawan masih sendiri. Wah, iyalah. Pas banget ini. Berarti boleh masuk, Bang. Yaudah yuk, langsung beda. Ntar dulu. Lah emang mau gimana? Emang gimana nih? Ntar lu, Mat, ada kacamata orang, Mat. Apa emang? Kilo banget ini. Ada semlek gua. Bang, konrotan Bang tumbuh berduri alus-alus Bang si daun asem. Kalau Polisa perawan masih sendiri Bang, kebetulan Bang emang itu nih. Bang siapa sih namanya? Jai. Oh, Bang emang itu nih Bang yang Bang Jai ancem. Waduh, boleh ngancem. Lah dari lahir Bang udah boleh ngancem. Bang Jai masih perjaka, Bang. Buset deh. Buset. Potongannya begini pakai lu tanya. Bang, anak kuda makannya nangka. Dia diem gua cangcang di bawah tangga. Itu Bang Jai apa masih perjaka? Kau boleh tahu punya anak tiga. Buset deh. Oh yang mana? Ini pakai jas hitam. Salah. Ini salah. Ini bapaknya. Bujuk bapaknya. Lah yang mana Bang? Makanya orang mah nanya dulu, Mas. Mana Bang Ya Jai? begitulah ini. Udah ganteng bener begini. Ganteng pengantinnya. Udah mulai ini ya nih Bang dia. Error. Songong nih. Iya. Kasih tau kagak nih? Terusin. Bang, ambil tampah Bang kampung Muara, tolong panggangin Bang si ikan pesut. Saya mau tanya sama saudara tadi ngalangin Bang Jai punya maksud. Waduh, Bang. Apa? Ikan kakap, ikan muara, ikan gua lepas di tengah setu. Mohon maaf bukan gua banyak bicara, gua tugas sebagai palang pintu sama Bapak Adi. Buset deh. Apa? Gua kalau disuruh dia udah dah. Bapak Adit, saya belain. Bagaimana nih Bang Indra? Ajar. Lawan B nih. Udah kepalang tanggung, Buset Bang. deh, iya ini udah kemana kali ini? Jawar, seru jagoan semua. Gak jelas. Lu belum tahu kali ya? Lu kagak takut? Kita dari mana nih? Saya mau jauh Bang. Saya dari Garut. Buset deh, jauh bener. Bang, terang-terang Bang si obor bambu lebih terang obor belara. Dan silakan hari jadi palang pintu, palang geletak sanggup gua dobrak. Waduh, Bang. Palang yang mana yang mau gua dobrak? Ini pukulan bukan pikulan. Masak nasi jangan sampai angus. Biar punya pukulan kayak kitiran. Gua banting keluar ingus. Gua jelek amat. Ajar, Bang. Jangan malu-maluin Pak Lurah. Kasih Jangan tahu. malu-maluin Pak Lurah ini. Ngomong. Mana ada peluang? Heh. Percuma lu payung-payungin. Nggak ada hujan bercampur angin. Rombongan besan pantang lu alang-alangin. Berapa orang pala lu bisa gua karungin. Dapat barang begini ya. Bang, kena hujan, kena angin, hati-hati lu masuk angin. Kalau pala gua mau lu karungin, batang hidung lu kencingin. Apa lu bilang, apa lu kata? Penonton berdiri sama rata. Kagak tahu lu, di pinggang gua ada senjata. Bergerak lu, gua bikin buta. Minggir lauk ini ngeselin ngomongnya. Apa? Hah? Gua bikin buta mata lu. Kasih tahu teh. Kasih tahu. Masang usuk jangan lu kepang, gua ikat mana kawatnya. Perkara masuk gampang, apa lu cukupin persyaratannya? Ya ilah. Ini yang begini nih. Gua resep nih. Gua agak nih. Gua nahan sendal dulu. Soalnya gua boleh ngedit belum impas. Takut putus lagi ya? Iya. Lu jadi sebut anak mandor Boni. Badan lu gede, gagah berani. Lu kagak takut sama company, tapi lu di rumah gue liat takut bini. Lu jangan jelek-jelekin gua. Antem, Bang. Anak Betawi. Musuh gua kagak cari, ketemu gua pantang lari. Lu jual pasti gua beli. Hah? Nabuh keromong 55, nabuh gendang pakai balon. Lu ngomong jangan lama-lama, aduh udah madang jadi belon. Set. Mengapa? Mengapa lo? Hah? Tukang rokok di dalam kereta, tebak uduk jualan bubur. Jangan kata punya senjata, bom meleduk kagak bakal gua mundur. Yang jasanya cuma beralak. Ya, mengapa? Ya buset deh, ngapa mundur lagi? Lu jangan corak-corak yang jatuhnya cuma beralak. Di hadapan gua jangan corak, gua tabokin muka berak. Buset deh, gua ditimpa. Lawan, Bang. Lagi. Kasih tahu. Di sini gaduh, di sono gaduh, ambil tong-tong kayu cermek. Barang pintu mau diaduk, yuk kita tonton rame-rame. Musik. Ini tahu mainan lu, Bang. Lah, udah dikit amat. Lawan, Bang. Oke. Ini lawan gua. Bang, kalau gua Tampol lah, lama amat. Lagi urusan duit, lagi cepet amat itu. Duit mana duit? Masih bocah jangan lari. Nah, buset deh. Ada tahu-tahunya lu. Belum pada nyarap bang, wajar kalah juga. Terusin, Bang. Ada lagi apa kagaknya lu? Nih. Nih jagoan gua Baru nih. satu, masih banyak kawan gua. Bobon namanya. Bom, lawan bom. Siapa? Semua. Lu. Lalu maunya yang mana? Lu maunya yang mana? Kagak makan Yang sini mana, juga masih mana, gemuk mana? banget ini. Ini kemarin sisa dipotong, kagak potong ini. Selebaran lagi. Lawan. Kasih tahu bang. Balik lagi bang. Kalau berantem berantem baik ah. Woi, musik matiin lah. Woi, berantem aja urusan lu urusan gua. Eh, kalau mau nyawer mah jangan kalau pakai gocap doang. 2 juta bakal gua bayar motor dari dia. Nggak boleh ngancem dari rumah. Kalau punya kreditan motor, boleh jadi motor lu ganti-ganti mulu. Jangan dipakein musik, kalau tabuk orang kena. Ayo, kalau masih ada keluarin dia. Bang. Ntar gua bakal. Tuh, nih, pukul kemari. Tuh, tuh, tas, tuh, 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 kemari. Balik, kemari. Tuh, Lah udahlah ya buset. Kagak ada habisnya. Kelihatan itu. Buset, gua yang berantem kan. Kalau ngeliat duit lu, kalau ngeliat duit mata lu merah. Hijau, tolong. Ini udah ganti. Lah galak banget aki-aki, buset. Nyawer. Ayo lagi. Ayo pukul. Nih, gua pukul. Tuh, gua tarik. Tuh. Gua kesini nih. Tuh. Tuh. Wah. Cuma jatuh di bang keplak doang. Apa? Lu masih takut? Siapa yang takut? Gua nggak orang. Ya bagaimana sih? Lah lu Lu kalau ngomong yang bener. Lu masih berani? Berani gua. Coba pukul gua. Dua, tuh. Ayo. Tuh. Musik dong. Udah habis, udah habis. Lu berantem gua kagak larang. Ya. Mengapa lu gede gua diterajang? Buset, makanya gua kan Hajar. Pinggiran dikit dong. Kumis gua mana kumis gua? Lah kemana itu? Ini kaki domok dah. Lintah ini mah lintah. Buset. Gua kagak pakai dah malu-maluin nih. Dilanjut. Mengapa lu? Tadi berantem. Dilanjut, lanjut. Mengapa lu? Anda. Musik mah. Thank you.